Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal,
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo? Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Sir Ricky Candano, Ma'am Jaja.
Mga atab po na nakatutok sa tuya ngunyan si Albert Quijano. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Mamsel, ngunyan pong aldaw kita nin Lunes, Monday, petsa 16 na po kang bulan na Hunyo, taon 2025. Sabayan po ninyo sa indong lingkod sa rong oras may kabanga kita. Mag-uri-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kompleanyo niya. June 16. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siring man mga tugang sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Day nang ganindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa mo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginribong kasala. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ano tabi, amay ka mo naghurulbot ngunyan. May klase na baga. Live na live sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon, si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sendong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal tabi ang may stress sa mga panahon pong ini. TV. Lunes na tabi kita ngunyan, Mamsel. Ngunyan man tabi ang primerong aldaw kang kralasihan. Elementary and high school kasabay su senior high.
So ibang kolehiyo dai pa may mga scheduled pang graduation. Gari ang kolehiyo mapun gari Agosto pa. Yo. Jansu College. Ngunyan tabi mga tugang balik na kita. Back to normal na. May maghulbot tabi si Redwin Sistina. Good morning. Dapat may nangunyan maghulbot. May mga klase na. Iringat-ingat tabi ha, sa mga motorista, loy-loy sana. Siguradong bising-bising ngunyan na pagkaaga ang mga tinampo. Ayo. Kumusta tabi sa mga chikiting? Nanibago sa mga chikiting ano? Garing ngaya pertihon pa maglamaw-lamaw. Kay puhan magmatang amay, magmatang atab, mag-ipos. Kumusta tabi so Father's Day? Kumusta? Ano tabi, kumusta sa mga tatay, paderes, daddy, itay, ano pan mga apod nindo erpat? Ano pan mga apod nindo sa mga tatay nindo? Kumusta tabi so selebrasyon kang Father's Day? Garing ngaya day lamang mati. Si Mrs. Mampalan giraray baga ngaya ang batas. Ano ngayang puro Father's Day? Uyan niya paingurag dyan na labahan maglaba ka. Yung manggiraray ang batas si Mrs. Sana ngaya ang hadi pero ako ang batas. Kumusta man tabi? Ika ngaya, anong ginibo mo man Mr. Hulbutana? Nagparakaturog ako tapagal. Pagal ako kikalalaba. Sinamantala ko so mainit na panahon. Kapamaralaman kan mga linabahan. Nagparakaturog sana ako. Irak man niya sa imo. Dahil man sa kuson mga ruga. Irak man niya. Oy, anan mga riparo tangon niya na aldaw nin primerong kralasihan. Ngunya na first day of classes mga tugang back to school. Maabot na tabi sa 3,000 na mga police personnel ang nakadeploy ngunyan sa mga eskwelahan digdi po sa Bicol region. Sabi yan kan PNP. Nakaalalay ngunyan, nakadeploy ngunyan sa mga eskwelahan ang satuyang mga kapulisan. Oy, may maray na bareta sa mga paratokdo asin non-teaching personnel. Makakaresibinin 7,000 pesos annual medical allowance ang mga paratokdo asin non-teaching personnel, sabi yan kang Department of Education. Siyempre mga tugang ang mga produktong petrolyo may nakambang na naman na pagtaas ngunya na si Mana. 10 piso. Ang nilangkaw na naman kan mga produktong petrolyo si Redwin Sistina. Ang Department of Agriculture mga tugang ang sabi kabali na daa sa 20 petot na rice program ang mga minimum wage earner.
Sabi kang Department of Agriculture. Ano, kita makabakal na kita kaya nga 20 pitot na bagas. So mga minimum wage sa earner. So dag allowance kan mga nagserbi sa eleksyon. Naresibi na kan mga teacher. Kaya lang Susan Ribo, binawasan pa kita. Kaya uminabot mga 800 plus na sana. Irakman. May tax pa. So yan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuya mga riparuhon. Kanya na aldaw ni Lunes. Kumusta? Alas 7:17 o kaya 19. 7:19 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tatabi muna ha, ini ang pinaka-importantihon ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuwanta mo ng linya kang pag-asa. Kumusta ta so pigbabantayan na LPA tapos so Easterlies and ITZZ. Yan ang Pag-asa. Pag-asa, good morning Pag-asa. Umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ay nangyari. Madali lang ha. Ano nangyari tayo kang Pag-asa? Tanawara. Sandali, tanawara si Pag-asa. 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 Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan na kasalukuyang nakakaapekto sa malaking bahagi ng Visayas at silangang bahagi ng Luzon ay ang patuloy ngang pag-iral ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa Karakatang Pasipiko. Kaya buong Visayas as well as itong eastern section ng Southern Luzon, ngayong araw asahan natin itong mataas sa tsansa ng pag-ulan. Samantala patuloy ang pag-iral ng Intertropical Convergence Zone o yung ITCZ dito sa area ng Mindanao. Pero as compared sa mga nakarang araw, nabawasan na yung mga pag-ulan. So asan pa rin natin itong bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Samahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan. For Metro Manila at lalabing bahagi ng Luzon, ay fair weather conditions sa ating inaasahan ngayong araw, maliban na lamang sa mga isolated rain showers or localized thunderstorms. At sa kasalukuyan, wala pa naman tayong namamataan o minomonitor na low pressure area o namang sama ng panahon na maaring maging bagyo sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so itong ang area ng Quezon at Bicol Region dahil sa easterly sasahan natin itong mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkilat. Kaya sa areas na ito, patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. For Metro Manila and the rest of Luzon ay generally fair weather ang mararanasan ngayong araw. So dahil sa easterlies, mainit at malinsang ang panahon, ang ating inaasahan, pero hindi nangangahulugang wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Magdala pa rin po tayo ng payong dahil nandiyan pa rin yung mga usual late afternoon to evening rain showers or thunderstorm. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil nga sa easterlies, so ito nga yung mainit na hangin galing sa Karakatang Pasipiko, mataas sa tsansa ng pag-ulan ang mararanasan sa buong Visayas. So ngayong madaling araw pa lamang, may mga naitala na tayong thunderstorm activity dito sa central and western portions ng Visayas. So asahan natin na magpapatuloy yung makulimlim na panahon throughout this area at asahan na rin natin na yung bulk ng mga pag-ulan ay pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Meanwhile, yung ITCZ patuloy yung pag-iral over Mindanao. So, fair weather conditions ang ating mararanasan. Nandiyan pa rin yung mga tsansa ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan dulot ng ITCZ, especially sa hapon hanggang sa gabi. So, fair weather rin ang inaasahan sa Palawan, maliban na lamang sa mga isolated rain showers or localized thunderstorms. Sa kalagayan naman nating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa tamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman,
Iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin. Asahan natin ang mga bukso ng hangin, kakibat ito ang bahagyang pagtaas ng ating mga alon. Para naman sa ating 4-day forecast, so simula bukas araw ng Martes hanggang sa Biyernes, June 17, 20, from Tuesday to Wednesday, inaasahan nga natin dahil sa easterly, sasahan natin itong mga kalat-kalat na pag-ulan and thunderstorms na magpapatuloy sa silangang bahagi ng Visayas at sa silangang bahagi ng Luzon. So itong ang areas ng Quezon, Bicol Region, pati na rin ng Eastern Visayas, asahan natin ang mataas na tsansa ng pag-ulan. So unti-unti na mababawasan yung mga pag-ulan sa central and western portions ng Visayas. Pagsapit naman ng Thursday at Friday, ay mababawasan yung mga pag-ulan over Eastern Visayas. So yung bulk ng mga pag-ulan natin pagsapit sa mga araw na ito ay dito na lamang sa silangang bahagi ng Luzon. So ang eastern section ng Luzon, particularly itong ang areas ng Bicol Region, Quezon, Aurora at buong Cagayan Valley, asahan natin towards the end of the week ang magpapatuloy itong makulimlim na panahon at mga kalat-kalat na thunderstorms. For Metro Manila and the rest of the country, throughout the forecast period ay magpapatuloy itong fair weather, bahagyang maulap hanggang sa maulap, at may chance pa rin ng mga isolated rain showers or thunderstorms. So magdala pa rin po tayo ng payong, pananggalang yan sa init ng araw, umaga at tanghali, pananggalang yan sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan, pagsapit ng uwian, so usually late afternoon to evening. Haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:27 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:26 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga thunderstorm or rainfall advisory sa posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Centers, sa ating mga lokalidad ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bistahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dano Villamil Lagulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat Tabi Pag-asa. Lunes na Lunes, araw kaya ng pag-asa. Salamat Tabi Pag-asa. Ay! Lunes na Lunes. Morning Tabi sa imo, Sir Jonathan Mondragon. Maoran dyan Tabi, Sir, sa Bicol. Bako Tabi. Sabi baga kang Pag-asa, may mga paguran-uran pa man giraray. Dara kang Esterles. Pangyari, mababawasan ang mga pag-ulan pagdating ng Martes hanggang Biyernes. Naiko po, pag Lunes, araw ka na madagog mo. Nakakahawa. Ako. Bako Tabi digdi mamir na maoran sa Bicol natin. Morning Tabi, Chairman. Garin ako magkaturo. Inay. Lunes na Lunes. Ang importante Tabi mga togang, medyo nagluya kaya so amihan, so haba amihan. Habagat. Yo. Ang nakakapiktar sa sa tuya so ITC, so Intertropical Convergence Zone, tapos Easterlies. Kaya may mga paminsan-minsan paguran kita digi sa Bicol Region.
Mangingiturog ako kang pag-report kang Pag-asa. Ay, nako. Pati ako nahawa. Dapat pag Lunes, alive na alive. Ano na tayo? Pati ako lugod na hawa. Ganina lugod ako magkaturog digdi chairman. Basta ang importante magdaramang giraray ki panangga sa oranta. Aram na talaga kita kini pagbulan na hunyo. Yo. Bago kita mahawa mga tugang. Alas 7:28 na. Serbisyo Asin Reparo. Oy, pasalamatan tanan mo na sa tuya mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha dyan iyan sa pagitan kang UST Ed Mariners. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor sa boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylene, salamat. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang ang programa nginidara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bunggao, kang probinsya ni Albay. Mahiling ka. City Councilor Rener Burse kang siyudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, diyan yan makukuha sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa Loto, bako sa Witi. And syempre mga tugang kasabay taman dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindokin mga iron work, steel window, roll up door, sliding window, sliding door. Apodanin do si Sir Robin Cantillo sa iyang CP number sa 0912-295-6339. Ayan tabi ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Sound 5 Balading, Malinaw Albay. Ayan tabi mga tugang, mga kabayan na sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Dahil mo ngayon pagpaurano day patapos su Bicol Loco. Ngunya naal daw ang tapos kang Bicol Loco. Nanal daw dyan sa Old Airport, dyan po sa siyudad kan Legazpi. Kayo garing ako chairman nagkakadumanta, day man ako kitikit, day man ako makalao. So nakita kan sa luwas. Magitang ticket. Alas 7:30. Ibaad na magustuhan. Kamusta? Sa mga chikiting, ano tabi nakaklase na? Nasa eskwela na ba? Maray na aga sa mga tagalabnig dyan sa Enriquez family, mga kapamilya ni Ma'am Mirna Kanyada. Dyan yan sa Zone 5 ba di? Zone 4. Good morning tabi sa indo mga tagalabnig. Malinaw ay. Kamusta man kay Rene Boy Bulata? Pagka mo sige tabi mga tugang. May naipit lang kitang commercial ha. Madali on man sa neni. Sa pagbabalik tatabi ang satuyang mga reparo ng tabing Lunes. magharani ka uya. Mabalik po kita. Madali sa natabi ni
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik tabi kita mga tugang alas 7:35 na. Yan sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang ang oras ni andara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse kang siyudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay, Siringman kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Sound 5 Balading Malinaw Albay. Balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbutan na tabi ni Aldaw po kita ngunyan nin Lunes pet sa 16 kang Hunyo taon 2025. Igwa po ngunyan keep flag racing ha sa mga kawani ng gobyerno. So bibara rodan so mga day pinalad ano na mga busing ninda. Siyempre daramay sa mga GO. Kaya ihuruga ka na tabi magtrabaho, maglaog sa opisina. Ma'am Franz Ligalario Bristol. Nangya kita malaw, pira naman sa nangayang aldaw. Matatanggal naman sa nangaya kita. Tunta na sa nangayang pitya 30. Paano kayo nita day nanggana so busing ta. Ay mga tugang, Doro diretso na po kita digdi sa programa. Servisyo Asin Reparo. Di
magralaog tabi garare ka mo sa trabaho. May sweldo pa tabi hanggang pa yan sa katapusan ka petsa 30 pa. Nagralaog garare tabi ka mo. Pigpapasweldo baga ka mo kan sa tuyang gobyerno. Ang sweldo nindo hali man sa satuya. Kita baga mga taxpayer, sige sana kita barayad kibuwis. Tapos isisweldo sa indo, magpapatuwal-tuwal sa nakamo. Hindi ka mo kaya. So mga teacher na nag-serve mga tugang sa midterm election kang nakaaging Mayo 12, igwa ki additional bagang tinaong pagkini kompensasyon 1,000, dinagdagan ki 1,000 man kang Comelec. Kaya lang udma ano ito, tama Biyernes yun o Sabado? Kasi rin ito kang Sabado. Kang Sabado natanggap na kan mga teacher. So additional bagang allowance man na tigtaw kang commission on election na 1,000 kundi ako nasasala. Ang sabi sa kuya kang barkada ko, labi na sana ngayang 800 sunako ako. Nataman niya ako, bakun 1,000 ya. May bawas baga gaya, may tax baga ngaya. Gura naman so nag-serve sa eleksyon 10,000 na di, tapos may dagdag na 1,000. So 10,000 pera na sana maabot sa maestra, may bawas yan, may tax. So 1,000 nga ni, labi na sana ng 800 daw minabot. Arog kaya una mo kung bilog man lamang ngayam ako lima akong 10,000, di maugmamang ko ta kung 1,000. Ang problema may bawas ng tax. So yan tabi mga tugang. So sa ngunyan, iyo po ang primerong aldaw kang kralasihan sa elementary, Pagkayan, elementary, high school, senior high. So college, mga tugang, dai pa. Tapos iba nga ning koleyo, gari na graduation pa sa nakaging simana. So iba, pero so iba nga ni, dai pa. May mga graduation pang mangyayari ngunya na bulan kang Hunyo sa mga koleyo. Kaya sa mga college, Agosto siguro ang opisyal man ang pagpuon kang klase kan mga koleyo. So ngunyan, ang yaon sa ngunyan sa eskwelahan sa mga elementary and high school. Ngunyan, kadakol tabi mga tugang na bising-bising ngunyan ang tinampo. Kaya pakihuron tatabi, siyempre nagkakabaraguhan. Kami kaito pag maklase na kami sa Tabaco National High School, nagpapairinotan baga sa tricycle, biyo nagkakararira. Biyo nagkakararira. So ingatan tatabi sa tuyang mga pasahero, mga estudyante. So iba pairinotan iyan kang apodkaan, pairinotan kang pagkuakip ki pasahero ang mga estudyante baga. Haling sentro kang Tabaco, pasiring dyan sa Tabaco National High School. So talagang pag-araw kaning rush hour, busy on ang tinampo dyan sa haling sentro, pasiring dyan sa Panal. And pasiring mandigi sa may Karangahan Boulevard, Barangay Bombon. Pasiring man dyan sa Tabaco National High School. Kasi bako lang Tabaco National High School lang yaon dyan eskwelahan. So Tabaco Northwest. So Tabaco Northwest, dakulon man dyan ng mga estudyante and nagkakatraffic-traffic dyan.
Dyan sa may parting Tabaco National High School. So back to back po dyan ang eskwelahan. Adan Iba Junior. O kaya Vision tabi iyan na tinampong iyan. So kaya tabi dobling ingat sa mga motorista luway sa natabi. Luway sa nata dipisil na pag kaigwaki aksidente ay bata mga estudyante ang sa indong lunad. Saro pang busy ho na maray ini pong hampang kang Tabaco South Central. Bata na siya along National Highway yan dyan sa Siga Avenue. So pag araw po kayo ni na oras kasubago before 7 o'clock in the morning, busy yun iyan. Kadakol dyan padjak, tricycle, bihikulo na nagaharotod kan mga estudyante, talagang busy ang tinampong yan. So yan dapat pigahandan kan sa tuyang mga otoridad. Ang sabi mga tugang digdi sa Police Regional Office number 5 na maabot sa 3,000 na mga kapulisan ang nakadeploy ngunyan sa iba-ibang mga eskwelahan ngunyan na petsa 16. Sigon yan kay Idol Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Calubakib, ang tagapagtarampo kang Police Regional Office number 5. So ilalatag po sa mga kapulisan sa mga estratehikong mga lugar, strategic na mga lugar, lalo na sa mga eskwelahan, terminal, mga tinampo, asin sa iba pa nganing makapagtao-tatabi nin maayos na asistensya. Maray na asistensya sa mga estudyante maging sa mga magurang maning makatabang tabi sa pag-ayos kang bulos kang trapiko. Tapag day bagang pulis, nga daw iyan tapag day pulis, ang sa tuyang mga apod keni, unin sa tuyang mga driver, sa tuyang mga motorista, pag day pulis, ano nga ya, di sige, kanya-kanya ya. So, naka-full alert status ko dyan ang mga kapulisan sa pagbabalik eskwela kan sa tuyang mga estudyante. So, yaon dyan tabi, nakaantabay, nagtatabang ang sa tuyang mga kapulisan, importantihon perming may nahihilig na pulis. Tayo na nga niyan, ang mga motorista baga, pagday ki nahihiling na otoridad, naka-uniform dyan, so no parking, pahit sana. Kung ano-ano, so one way, iralaog. Ngunyan, dahil disiplina sa tinampo. Pero kung may nahiling mga tugang na otoridad, may nakirilpison man baga. Siyempre, pag napasala, dadako po, titikitan. Di may problema. Magbabayad ka kung pirang pinalidad dyan. So, araw po, baga kita kayan. Pag wara ki nagmamando, wara ki otoridad, okay lang kita. Pahit siya na. Kaya importantihon man agad talaga, naigwa po kita ki mga men in uniform. Na nag-a-assist dyan, nagtatabang, tanganing susatuyang mga estudyante, maging safe, and lalo naman sa mga magurang. May mga araw kayong primerong aldaw baga, lalo na sa mga kinder pa sana. Kinder, kinder o prep. May mga estudyante dyan, may mga aki na dahil pa nagpapabaya sa mga magurang. Si Sir Willie nga ni keto kang kinder ini, dahil ini nagpapabaya sa magurang, mina uka-uka ini dyan, mina religid ini dyan sa eskwelahan. Dapat kariban niya sana si mami niya sa eskwelahan. Dahil man pwede na nag-eskwela, niyaon man si mami sa kataning kang aki. O kaya may iba dyan ng mga aki na pimirong ralawgang kang klase, sigang ungal, sigang hibi. Dahil na napapapundo kang teacher, biyo na pationg nagwawala, biyo na nagreligid. Dahil patabi na bubutas sa ina.
kay puhan niya pag nag-eskwela siya kataning niya suina niya. Ha? Arog kan tabi si Sir Willie siguro kang elementary ini, kang ano ini, kang kinder. Ngata ko. Ay magagaya. Takang kinder ngaya. Kang kinder ngaya. Kang kinder baga ngaya. Kang kinder baga ngaya o arog baga ngaya ako kaya. Maray ako kay to takang kinder ako. Madamaylin. Ano ako kang kinder ka ito? Dahil ko dumarong duma. Gari kang kinder ako ang plano ko masana kito permi balo. Igwa kaya na mga igwa kaya na mga estudyante na dahil pa nagpupo ng klase, ubos na suwalon Sir Willie. Ubos na subalon. Dahil pa nga yung nagpupunso klase. Ubos na subalon. Makonsilo nagkaklase. Dahil pa nga ni Resis, ubos na subalon. So, yan, tabi mga tugang. Kaya, excited ko niya sa mga aki. So, iba nga ni, dahil nagtururog. Grabe na. Iling ko daw ngayon. So, mga kaklasiko. Ang ano dyan, so mga first timer, arga sa mga kinderman angad nga ni, na bata baga pagharog kan, pipahali kan mga teacher. So, pagkani, so, mga magurang, nganing ngaya nganing ngaya matod na sa mga aki na dahil na dapat nahiling sa mga magurang, dahil na nahiling sa mga tanganing matod na sa mga aki na sa mga aki dyan na sana sa apod kay ni dyan sa log na kang classroom. Tangani sa mga magurang makauli na sa haro, makapag-gibo na kang mga gawain sa bahay. Kaya lang mga organing first day of classes, arogan ka na nangyayari. May nag-i-rebi dyan na biya. Dahil man ako nag-kinder, diretso na ako grade 1, wala pa kayo ito kikinder. Iyo adi. Iyo man ang ganda di. Dahil man, ako, naabot ko na sa kinder. Naabot ko sa kinder. Naabot ko kayo sa kinder kain. Naabot ko. Kaya kung igwa ka mo ki mga estudyante, may i-recommender ako sa Indo, ining 21st Century Tutorial and Review Center dyan po sa Tabaco branch. May branch na sa Tabaco. Dati kaya ini, dyan sa Tiwi, ining 21st Century Tutorial Review Center. Yaw na ini dyan sa Tabaco. Diyan iyan sa RK Commercial Building. Diyan sa Karangahan Boulevard, Bumbon, Tabaco City. Along National Road sa nini. So, open for registration sa beginner 3 to 5 years old. Yugo-yugon mo tabi, Sir Willie. Nagkralasi na ngunyan sa mga 3 years old to 5 years old. Kindergarten. So, after class, guwaman sindaki mga tutorial sa elementary, sa junior high school, senior high school. O kung takunin doon na sa naso number ni Madam, sa Century Tutorial and Review Center, dyan po yan sa CP number niya, sa 0927 341-9219. So, gusto tabing pa-tutor and review center. Diyan na po kamo sa 21st Century Tutorial and Review Center. Diyan yan sa Tabaco. Diyan yan sa Karangahan Boulevard, Bumbon, Tabaco City. Diyan sa RK Commercial Building. So, mga gusto nang igwa baga kaya ki mga aki na tulong taon pa sana, gusto naman maglawg sa klase, magkuro klase-klase, makaukod naman magsurat-surat.
mag-drawing. Yun yan. 3 to 5 years old, igwang kindergarten, tapos may tutorial, after class, kang elementary, junior high, and senior high. Yo. Sige, tabangan tayo ni si pare. Magayon, pag-arog kayo ni, kasi dakula na advantage mananggad. Pag nakakapagklasian sa tuyang mga chikiting, bago man maglaog sa indang eskwelahan, taratao na. Advantage na. Kaya lang kang nag-eskwela tabi ako, Sir Willie, permi ako dahil lamang natatawan ki honor ka ito. Dahil ako ito natatawan ki honor. Pasawayong ka ngayon siguro kang nagkaklase ka. Dahil man. Di ako nagkaklase. Bako man ako pasaway ko di ata daw yan. Dahil ako kasabay naman sa may mga honor. Dahil man kaya kayo uso sa mga honor-honor pa baga kayo to. Ngunyan nga ni dakulo ng cum laude. Kayo to baga kang nag-eskwela kita. Saro sana kayo to ang valedictorian, salutatorian, mag-arog man sana kayan, first honor, second honor. Pag dahil ka duman sa top 10, wala ka na. Ngunyan baga dakulo na cum laude, dakulo na cum laude. Siguro kung nag-eskwela kami ni Sir Willie ngunyan, cum laude man kami. Mabawi kita. Maklase man kita nga ning makatana man kita kang pigapod na cum laude. So yan tabi mga tugang so mga magurang bising-busy maratang amay naman. Tayo na yan. Yun na naman ang daily routine kan mga magurang. After kang Father's Day kasod ma. Kumusta palang tabi so Father's Day mo, Sir Willie? Kumusta so Father's Day mo kasod ma? Ako, kung ako apotonindo, pagkaaga pa sana, nagbabad na ako kan mga labahan. Ako, matanggal na lamang sa mga ati-ati kan mga labahan ko. Binabad ko na, may pa sana, nagbabad na ako. Paka alas 10 garito, yan, pinunan ko na. Tigkusok-kusok ko na tabi, Sir Willie, biyo kong pigligidan. Biyo kong pigligidan sa mga piglabahan ko, tagay man kami ki mga washing machine na yan, mano-mano nang ga. Siguro natapos siguro ako paglaba, mga alas 2. Pag alas 3, tigsablay ko na. Tamagayunon sa panahon, niya ako samantalahon ko ini. Pag alas 3, nasablay ko na tabi, Sir Willie. Pun kang alas 3, saan kang banggi nagparakaturog ako. No. Tapos may nagpaparamdam duman sa group chat, Sir Willie. Mos na ngeta makarapi kita. Makarapi sa imong arin. Ay, napahit tayo ni Sir Willie. Saan kita mapagkaping turog ako? Yugon mo yan. Kamuna sa nabagaan maray. Nag-attender ka mo kang opening kang Sutabak Festival pala. Kaya pala rayaong ka mo kasud masabi din makarapi. Ako turugon sana ako. Kamuna sa nanmaray. Duman pa lang kamo sa amigos. Paano tayan? Yaon pa lang kamo sa Tabaco City. O kumusta so opening kang opening pa nanggad kasud makang Tabak Festival ade. Nailing mo na ya. Dahil lamang kita nakapag-pasyar duman, dahil lamang kita nakahiling. Yun ang nga niya nagparalabas na kita. Paano tayan? Maski Father's Day ngaya, maski pa ngaya Father's Day ngunyan, taang batas nga di ako. Ako manggiraringan masusunod. Ay, nabo. Yo. Kaya paano tayan? Di obligado. Yo. Obligado tabi kita na magsunod
Importante manggiraray so batas. Ang batas-batas. Yo. So tapos na so Father's Day mga tugang. Di balik na naman sa normal. Mother's Day na naman permi. Siya man sana nasusunod. Irak man na di. Ay napahitay ni Tabi. Sige. Alas 7:58 na sa aga. Igwa na naman panibagong pagtaas kan mga produktong petrolyo. Igwa na naman po schedule. Igwa na naman po kinakaangbang pagtaas kan mga produktong petrolyo. Sobra sa piso na naman, Sir Willie. Ang itataas po kan mga produktong petrolyo sa aga. Kada Martes bagayan. Bantayan tanan naman. Ayun na naman yan. And at yan, pag-arestroyahan tama nining maray na bareta sa mga paratokdo, aper kanso magayon na bareta na nakuan na ninda so sa indang dagdag bagang allowance kang pag-serve ninda sa eleksyon na 1,000 pagkuakan mga teacher, labi na sa ng 800, tamay bawas na tax. Iyo. So, igwa pansinta makakaresibi man tabi sa mga paratokdo tapos sa mga non-teaching personnel. Nin 7,000 pesos annual medical allowance. Sabi yan kan DepEd. And at yan, pag-irestoryahan tama nining sabi kang Department of Agriculture mga tugang, na kabali naman ibabali naman so mga minimum wage earner na makabakal da tabi nin 20 pesos per kilong bugas. So programa kan sa tuyang gobyerno na 20 pesos ang per kilo kang bugas. O isabay naman da tabi mga tugang so mga minimum wage earner. Yo. Sa pagbabalik po yan kang programa, mga tugang, ang oras eksakto na tabing alas 8 nin pagkaaga. Sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:05 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, mga tugang ang oras na yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamuha, MBY Dormitory. Your home away from home. Siringman mga tugang ang oras niyan, tara po sa tuya ni Governor Ate Glen Daong Bongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse, ng siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi. And ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Balik na po kita mga tugang sa programa. Kanyang pong aldaw kita nin Lunes. At sa 16 kang Hunyo taon 2025. Tigwa ki flag racing unyan ha, sa mga kawani ng gobyerno. Masikaso na kamo. Alas 8 na. Ako mapo gararayan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sundok kita alas 8:30, tabi Pading Edman. Good morning. Kay Ma'am Lourdes Lumagi, good morning. Pabati po. Good morning po sa bilog na Bicolandia. Shoutout na po sa Samuya ni Mario Aguirre Lumagi Jr. Watching from Quezon City. Ma'am Joy Cargullo, good morning. Kamusta tabi Ma'am Joy? Ano nang ugma ko kay ni Kamusta? Munyan Gari nga maloy ang buhay ta. Ayawaan Ah, tuka
Para luya-luya tabi, Ma'am Joy. An marhay ka iya Ah, igunin ka sa dapat happy sa napirmi. nganing maugma. An Sige tabi mga tugang, doro diretso na po kita. ano na ugma kay Bisyo Asing Report. huling nagsasama. Good morning man tabi sa imo, John Competente. Diyan po sa Barangay Labnig. Marhay ka iyan Happy Father's Day tabi. Para natapos na sa Father's Day tabi, Ma'am Lourdes. ang pagsasaraya. Balik na sa Mother's Day. Manggiraray ang hadi. Ano ngayang puro Father's Day? Ako manggiraray ngayon masusunod. Laba! Laba baga. Laba kong natapos mga malas 4. Pangyari ni Tabi Padingidmar. Ngayang puro Father's Day sa imo. Ako ang batas. Sa duwa tulo Oy, good morning Tabi. Regards da Tabi digdihali po sa apat Santolan EDSA. anong hain Good morning. inumo. Ito walo siyam hainan Regards po sa Gabos. Hali po digdi sa Santolan EDSA. Kumusta? tagayi. Padingidmar, good morning. Happy Father's Day. Nagselebrar ini kang Father's Day kasod may. Ako dai, naglaparalaba ako. Si Sir Jan, ano Jan? Pinaselebrar ka lamang ni Mama Ruba? Walo siyam hainan Puton ko daw si Ma'am Joy. Ma'am Joy! Shh! Ano? Ma'am Joy! Ano lamang? Kumusta sa Father's Day? Bayan na daw kaya. Digdi kita mga tugang sa Maray na Bareta para sa mga paratokdo asin non-teaching personnel. Ang sabi digdi makakareceive databi nin 7,000 na annual medical allowance. Sabi yan mga tugang kang Department of Education. So, pigkumpirma na po yan kang DepEd. Jan Kaloy, good morning. Iyan na 7,000 na yan na annual medical allowance naman sa mga paratokdo asin non-teaching personnel sa nasyon. Nalingawan tagakasod kaya happy morning na sana. Nahiling mo na si Ma'am Joy. Arog ka talaga kaya. Pero may ka man baga naglilingaw. Iba man kaya ang pigpaparaisip mo. Lingaw mo na ako. Nalingawan ta ka ngaya kasudma. Hiling mo na yan. Di bali. Arog ka man talaga baga kaya. Ini mga tugang ang inisyatibo may Education Secretary Sani Angara ngani databi mapagana ang pinansyal o mapagaan ang pinansyal na pigpapasan kang mga paratokdo sa saindang medical expenses. Manong Sairing, good morning man tabi sa imo. Tig para sugo baga ako idol sudma ni Aruba. Maglaba, magluto, sugo, baga, puros idol. Hiling mo na yan. Irak, ma'am. Dahil man nga ki mga puro Father's Day. Ngunyan, Mother's Day nagiraray pa de. Kaipuhan lang tayo excuse. Kahapon sana tayo excuse. Ako nga ni padida dahil man ako na excuse kasod maparita nagparalaba ako. Babati naman po kay Lieutenant Colonel Junel Tancio. Maaga pa, busy na. Yun, yan maurag. Dapat perming busy. Yan ang maurag. Lunes patingon yan. Sige tabi.
isang maalab at mapalad pong umaga sa iyo, Lieutenant Colonel Junel Tancio. Mabuhay po kayo dyan. Sige. Padagos kita digdi sa Marina Barreta kang DepEd para sa mga teacher and non-teaching personnel. Ang sabi digdi, maut databi kang ahensya na mantiniron ang healthcare access kang mga ini asin na mapauswag ang saindang salud ngani maging produktibo o produktibo bilang mga empleyado kang ahensya. Yuman ang gadadi. Ang kantidad na ini mas halangkaw ini ikumpara duman sa dating 500 na medical allowance. Yugon mo dati palan so medical allowance 500 per year. Yugon mo yan. 500 per year. So medical allowance kan mga parotukdo. Sakop databi kang allowance na ini ang mga eligible diagnostic test na pigtatao po sa paagi kang Department of Education DepEd order na inisyo kang 2020. Pigtaraman po kang ahensya na inisaro sa pagtalima sa mga direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na syertohon na warang iisipon sa saindang mga gastos ang gabos na mga parotokdo sa nasyon. Yugon mo yan. Sa bagay, para gurano man sa ng 7K annual medical allowance. Na ipigtatao po kang Department of Education sa mga paratokdo. Pag na-hospital ka bagatabi paning Edmar, manong Cyrene, pag na-hospital ka kay mga 3 days, pirang bibayadan, lalo na pag sa pribado. Kung 3 days ka sa ospital, kasabay dyan sa mga laboratory, ang pinakahibaba na pibayadan, 60,000. Tulungal daw sana yan sa pribado. O gura so annual medical allowance kan mga paratokdo 7,000. O dahil nga ni, do arayo. Gura man so PhilHealth, sus Maria Jose. Kaya ang gibo, pag na ospital sa mga paratokdo, malon na naman, maduma na naman sa London. Malondon, Londito. Kaya dahil isildo sa mga paratokdo. Iyan ang makamurong mundo. Adi, lalo na kung may mga na-hospital, kaya importante tabi na talagang iringatan tatabihan sa diri. Ako na experience ako na yan. Para tulong aldaw ako sa hospital, gusto ko na nga ning lumuwas tulos ta. Ang paglog mo pa sa nasa hospital, ang pag-iisip mo, subayadan. Dahil ka man nag-iisip na marahay ka. Ang pag-iisip mo, paano ko doon bayadan so paglog ko digdi sa hospital? Dahil ka pa naglalog, ang pag-iisip mo, subayadan na. Yun yan. Experience ako yan para tulong aldaw ako. Tabata baga sa mga pribado, maurag man ang teknikang pribado. Ngani ngayon maraman ta kung ano talagang hilang mo. Yan, iagi ka sa procedure. Kung ano-anong procedure. Laboratory, gabos-gabos na. I-examinon ka gabos. O kada examine ka yan, gura ano ang bayad. Duman na gugulpi. Kaya ang gigibo kang iba, aray nga kanimado man kita sa albularyo, mapaugbasan na nga kita. O kaya mapaliwoy. Baka nga madara kang liwoy, ining na mamati ta. So iba nagsi-self-medication. Lalo lugon nagkakarimate. Nagpapara self-medication, nagpapara irinom kay mga pain reliever, mabo yung mga hospital, major problem na.
o kaya nagugulpi na. Bako, narog kaya. So, importante yun, at least nadagdagan man lamang, kadati 5,000 da per month, ay per year. Ngunyan, 500 pesos per, no? Ngunyan, 7K naman. Kada taon. So, medical allowance, kan sa tuyang mga paratokdo, kasabay man dyan sa mga non-teaching personnel. Manong Sirin. Naguli ka tabi, Manong Sirin? Nakauli ka? Nasa bakasyon ka? O, gari gari ano nindo gari wedding anniversary nindo. O, happy anniversary na sana. So, mga barkada niya to. Sige, basta ngunyan, happy wedding anniversary. O, tama, wedding anniversary mananggat. Ni Jeff saka ni Jen. O, sige. Happy anniversary sa indo. Ano pa? Wait na. Pero tanda nindo ha, tapos na tabi sa Father's Day. Hindi ka mo magpara rarambog mo niyan. Balik na sa torno sa mga mothers. Balik na sa mothers ang torno niyan. Hindi ka mo magpara pasaraway-saway diyan. So yan tabi mga tugang ang maray na bareta ka sa mga paratokdo as in mga non-teaching personnel. Igwa ka mo ki ma-receive na databi na 7,000 annual medical allowance. Hali po yan sa Department of Education. Serbisyo asin reparo. Oni pa, ano tabi sir dyan? Igwa na kita dyan sa lugar ta na 20 pesos ang kilo kambugas. Gari wala pa man adi. Gari wala pa man. Gusto ko magbakal kayo ni mabalo ta lamang. Ay nako. Sabi kang Department of Agriculture mga tugang, Ma'am Jocelyn Antipuesto, good morning. Kabali naman da sa 20 pesos rice program sa mga minimum wage earner. So, iyan sa pigbarita kang Department of Agriculture, kabali na databi sa minimum wage o sa mga minimum wage earner sa 20 pesos na rice program kang gobyerno. Sa pahayag po yan ni DA katuwang tabi ang ginibo po yan kang ahensya. Pahayag iyan kang Department of Agriculture katuwang dyan ang Department of Labor and Employment sa nationwide rollout ng nasabi ng programa. Ang lakdang pong ini kang DA sa kaduli bilang pagtalima man sa direktiba kan sa tuyang presidente na si Ferdinand Marcos Jr. na maging magianda tabi ang paasanon pinansyal kan mga Pilipino nakabali sa mga vulnerable sektor kan sa syudad. Vulnerable yan na sektor sa syudad. Kan sa syudad. Ngunyan, sabi mga tugang ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na padagos da ang sa indang pinagigibong lakdang nganing magkaigwanin baratong pagkaon sa nasyon. Nagtutubod kaya si Secretary Benvenido Laguesma na dakula databang ini sa mga minimum wage earner na bako bastante ang sa indang ganansya arog kay Manong Rodel na Domingo na bako man gaanong bastante ang sayang kita o kaya
dapat sa naman na makasabay ini digdi sa programa na makaabil man kang 20 pesos na kilo kang bagas. Pero dapat so maurag man lamang bako so nababakal talaga dyan na dahil nga masibsib. Sa datos databi mga tugang kang ayon siya maabot sa haros sa 120,000 na mga obrero sa nasyon ang igwanin minimum wage earner. Hali tabi yan sa 500 na establishment. Yogon mo yan. Ano tabi Manong Rodel? Pahiton tanin eh. Kung igwa nga ya, pwede. Takong okay man so bagas na 20 pesos, di pahiton ta. Yung bakalunta. Pero dapat sumakaon man lamang bako sumahangoton. Dahil balik kita baga nagtitirios-tios tabi Manong Jan. Ayo. Dahil balik kita nagtitios-tios basta ang pagkakaon taman sumidyo marayrahi man lamang kidita maski asin, maski pato o kaya gulay sana maray ang pagkakanta. Bako na susubong mo pa sana subagas pag alis ngaw. Sa alis ngaw pa sana kang bagas, kang pagluto mo kang maluto, iba ang paro. Makakan mo pa yan. Ayo. Sabi nga ni, maski ngaya nagtitios-tios kita, ang importante sumaluto okay. Takita baga makimaluto baga kita. Baga makimaluto kita. Ang maluto nga ni, pag may maluto sana, pag sinabawan mo kikapi, okay nang kaunta. Basta okay sumaluto. Dahil kiparong. Tapos bako man sumapula, okay na yan. Maski dahil isira, okay. Basta ang maluto, okay. Pero kung may parong na nga ni, so maluto, dahil kapag isira, ang luwas mo ka, high blood. Dahil ka na nga ni kisira, ipapasuparong kang maluto, dahil ka kaan ma-high blood tabi Manong Rodel. Diba? Pag pinakaon mo nga ni sayang, pati suayam, nag-iingos-ingos. Ano man yun ni boss? Dahil ko kaya. Yugod mo yan. Pati suayam, dahil kaya. Baka, maray na siya ni si Manong Rodel, tamaurag ang pahit kaningon niyang papuro pintura sa nikan mga bihikulo. Maurag yun magpintura. Kaya kung igwa ka mo ki mga lunadan na gusto nindo papinturahan, daraw nindo dyan kay Manong Rodel Domingo, i-check nindo. Maurag yun magpintura. Pipagwapo kayo nin mga kutsi. Ano pa mga tigpinturahan mo? Tricycle. Yan. Tricycle, bisikleta, kutsi, tren. Ano ka? Nagpipintura ka kitren. Manong Rodel, papintura ka kitren. Luchomas ka ngaya. Ruguyaga, ragragan mo ngaya tren niya, pinturahan ko. Alabaon baga ngaya. Dahil kakayan makabakal, sobra ka sa minimum ang sweldo mo. Sabi man ni Manong Willie Salazar. Sobra na sa minimum. Suminubra sa minimum. Pangyayari. At si Manong Rodel pa, tinisiki sa na kayo ng pintura. Ano kung nagpipintura yan, nakitrain? Ay, hindi. Di pa anong tayan. Sana makabakal man kita kayo ni. Okay man. Kung okay di, pahit sana kita. Pero kung ibang paraw, bayay na. Pati palang barko, nagpipintura ni si Rodel. Yugan mo yan. Pati barko. Orag ka talaga.
Pati barko, kung igwantrin, pwede yan. Pag may papintura nga digin trim, pinturahan ko yan. Maski nga barko, kaya ko nga yung pinturahan niya. Serbisyo asin reparo. Sarumbang sa isdaan, nakadamot ka pinuninin sa rumdamdam sa lupa. 2 minutos tabi bago mag-alas 8:30. Kukundi So, digdita naman po muna para mintras tatapuso na sa tuyang programa. Kunyang pong Lunes, sarumbang petsa 16 tabi kang Hunyo taon 2025. nakadamdam Sa ngaran niya ni Maestro nila to na sa moya pong GM, si Sir Tony. lupa. Sa pangaran man kan mga katuwang ta sa programa, si Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Councilor Riner Burse, si Iyo pala Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay, kuyang mata Municipal Councilor Irene Morales Bahot, Mayor Shi Capos Bilo, katong ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat sa Capos Bilo Lotto Outlet and dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Sa ngaran po ni Nindo Gabos, mga parantabay, simulaw salamat po sa pagantabay nindo. Saga naman, ha? Agagiraray, alas 7 sunda alas 8:30. Tabay po kamo at yan sa programa So Tama Sana. 10 to 11 kita duman sa 107.7 radyo natin Tabaco. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Param na po mong kita digdi sa programa. Adios amigos, domo arigato. Bye-bye, iringat po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob, ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.